Halo, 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 kembali lagi di UGB Channel. Jangan lupa subscribe dan tekan itu lonceng supaya teman-teman semua boleh ikuti video selanjutnya. Kate du, ini Manado pe lucu. Kursi jadi kadera, sandal jadi solop, sendok jadi leper, pulang malam jadi cerita. Biar le ngana mo pele dengan masker, dari hembusan nafas saja so dapa tau kalu ngana itu kita pe mantan. Eh, dengar ungke mo bilang ini, eh. Efek dari virus corona itu, itu pamalas-pamalas semua jadi rajin. Yang malas mandi dorang jadi rajin mandi. Yang malas cuci muka dorang jadi rajin cuci muka. Yang malas cuci tangan anu dorang jadi rajin cuci tangan. Sampe dorang yang tu malas-malas berdoa jadi rajin berdoa. Dorang tako itu virus corona. Dengar bae-bae. Ungke mo bilang, hidop deng mati itu di tangan Tuhan anu. He, he, itu idong pese, sebenarnya dia niat mo banapas ato nyanda? Kate du, ngana itu kurang sama deng ikang cakalang. Dua hari nyanda laku, langsung gatal. Kita pe cinta pa ngana sama deng ikang roa. Biar so lama nyanda mo hamis, yang penting kase panas. Dengar, eh, bae-bae. Cinta deng corona itu beda-beda tipis. Ngana so karantina de pe hati, ngana so jaga bae-bae pa dia. Nintau dia pi baisolasi deng orang laeng. Kong de pe hasil lagi positif. Guys, gara-gara ni corona ko timbul dia pe istilah ODP, orang drop penghasilan. Baru timbul kamari PDP, positif jadi pengangguran. Setelah itu, jadi corona, kondisi rontok dana. Kate du pi rua. Ini virus corona mengajarkan torang untuk jaga jarak. Bukang ngana pi bajaga orang pe jodo. Eh, kate du, inga bae-bae. Torang cuma jaga jarak, bukan jaga orang pe perasaan. Hari ini anu, for mantan jangan tersinggung deng kita pe postingan. Karna bukan cuma ngana kita pe mantan.